autoridades que nos acompañan, a la subdirección de telesecundarias, a la dirección de telesecundarias, subsecretaria de Educación, bienvenidos sean a nuestra escuela. Kakir Wichiparini, In Huechapara, Alakin Chipin, Usku Panakui, En Kani, Usku Ukatri, En Kani, Okakuyin, Sam Ani, El Parikun Ukasapi. Nos sentimos muy complacidos, muy contentos, muy alegres de que estén en nuestra casa. En esta escuela telesecundaria hemos organizado esta fogata pedagógica por primera vez y agradezco a todas las personas que estuvieron involucradas en esta organización. Todo lo que no ha sido pensado, los estamos convocando aquí para que le den nuevo sentido y nuevo significado a la labor que se realiza en un escenario que consta de varios elementos, 4 incensarios que apuntan a los 4 puntos cardinales, como lo explicó nuestro compañero. Aquí se encuentran con nosotros las semillas que se depositan en este altar nos recuerdan la importancia de la siembra de las ideas que van a germinar y que se van a transformar en lindas y hermosas flores. Mientras se están preparando para estas danzas que hoy se ofrecen a esta comunidad, queremos decirles que hoy los maestros estamos muy orgullosos de tener esta asamblea comunitaria, de tener este diálogo importante con las familias, con las autoridades, porque aquí también ustedes pueden externar cuál es el sentir que vivimos de manera cotidiana, si este modelo educativo nos gusta, nos convence, si en estas condiciones las maestras y los maestros podemos desempeñar nuestro trabajo. Hoy los maestros estamos en resistencia, nos oponemos a una ley que nos impide tener una jubilación con dignidad.
Se vengan para acá, maestro. Vamos a solicitar a los relatores de las mesas, según nuestra responsabilidad como familias, como autoridades ejidales, docentes, maestras, autoridades educativas. Y que en estas condiciones las maestras y los maestros podemos desempeñar nuestro trabajo. Queremos recuperar a través de la movilización. Tenemos 2 maestros agresores. Yo le fui a entregar una cubeta, pero se enojó, me gritó: esa cubeta no es mía, está muy vieja, eso me sirve de experiencia para no prestarles nada. Después me tomó fuerte del brazo y a jalones me sacó de su salón. La escuela que queremos. Queremos una escuela donde haya paz entre los maestros y la directora. Que las maestras no saquen pancartas en eventos importantes para hacer quedar en mal a la directora. Queremos que no estén esas maestras que causan problemas y conflictos en los cuales ya involucran a los alumnos. También queremos una barda y agua en los baños y una cancha de fútbol, un salón de computación, butacas que arreglen los grifos y puertas de los baños. En la presente clausura del año pasado se expusieron pancartas diciendo cosas negativas y falsas dirigidas a la encargada del plantel. Muchas gracias. La importancia del diálogo, de revalorizar los saberes de la comunidad. Y de aquí se partieron con 3 preguntas. ¿Por qué está aquí esta telesecundaria? Al inicio comentaron que no sabían la historia de la telesecundaria, que esta escuela inició de palitos y nadie quería estar aquí. Algunos papás dijeron que no jalaban para el mismo rumbo padres de familia y maestros y que se llevan entre los pies a los alumnos y no hay diálogo entre padres de familia y dirección. Estar más compactos como una comunidad, ya que la escuela no ha cambiado en 13 años, falta compromiso de los padres de familia, los niños están yendo a otras escuelas, se los llevan por el mal ambiente en la escuela y hay que buscar cómo solucionar, y el progreso de la escuela no se va a dar si los padres de familia no ponen el ejemplo. Que se necesitan acuerdos y compromisos entre docentes y autoridades, invitar a los profesores a un diálogo con un mediador, pasar de lo teórico a lo práctico para que los alumnos de esta escuela no entren a las demás instituciones en desventaja. Que los derechos de los maestros vuelvan y que regrese la autoridad del docente a los centros de trabajo. ¿Cuáles son las consecuencias laborales, salariales y de seguridad social, refiriéndonos al ISSSTE, de los trabajadores de la educación y sus repercusiones en la práctica pedagógica? Una buena convivencia con todas las personas, tener amor propio, darse a respetar ante todo, apoyarse mutuamente, comunicarse de buena manera, darse el tiempo para saber los deberes de nuestros hijos, dar un buen apoyo a nuestros seres queridos y a nuestros hijos durante ciclos escolares. Debemos aprender a escuchar ante cualquier situación y actuar de buena manera y nunca atacar a nadie antes de saber qué sucede. Debemos aprender a aceptar nuestros errores. El proyecto de nuestros hijos y padres de familia es que la aula tuviera más materiales y talleres para poder aprender otras cosas. Que los maestros se comprometan más ante nuestros hijos a saber sobrellevar su proyecto de vida sin manipulación ni obligarlos a hacer algunas tareas o situación sin tomar en cuenta a los padres de familia. Que se refiere a un cine comunitario, un cine de la comunidad, que están haciendo un registro de lo que estamos haciendo. Muchas gracias a Común Cinema, al cine Leandri Wood, que es una sala comunitaria donde proyectan documentales, cine de arte, cine independiente, cine de resistencia. Muchas gracias de verdad. Trudy Sánchez, queremos agradecerles que nos hayan permitido dialogar
compartir saberes, compartir sabores, que nos hayan permitido regalarnos una crítica a los maestros, que nos hayan permitido escucharlos, escucharnos. Es así como construimos comunalidad, como vamos construyendo lo común, no la competencia, no la individualidad, sino lo de todas y lo de todos. A nombre de estas telesecundarias y del pluriverso de la comunalidad, les agradecemos que hoy hayan estado presentes en esta asamblea comunitaria, en este diálogo.